Ah, Sapa wan kill me for this house. Where I go pass sef? And now, dollar don turn to 1,850. How person wan dey chop? Nigeria, una well done o. Yeah, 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 yeah. Who love this 50 naira for here? For this economy, wetin 50 naira go buy? Make una koshi joor. Na 50 naira be my problem. Idiot people. Nigeria. Na wa for now. For where some people dey shout say money no dey, some people still dey lost money. This thing don dey look like setup o. Hey, hey, una wan dey try me for this house. Omo, this one no fit solve my problem na. Say na my problem be this. If una know say una wan try me, make una use better money like 10 billion or 20 billion dey try me. No be this kind money wey be say you no go fit use am chop rice or chop beans. Even garri sef, you no reach to buy garri for this country wey we dey. This country of today o, 150 naira no gree, no reach to buy garri again. Eh? Before, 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 you go buy garri one cup, sugar and pure water. Back in those days, no be now again wey be say make una be careful. If you try this, make una no try this nonsense with me again o. Make una no try this nonsense with me again o. I go vex o. Nonsense. Make me vex o. Joke apart, this thing is not funny again. All this money na original, be like I no wan touch money wey be say I go don just steal for there, wey I no go comot again o. Who dey do this kind nonsense thing wey dey 50 plus 100 plus 200, 350? So make I take. No, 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 no. Who take money now? No, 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 no. Are you playing? Which kind prank be this one? No be none of this 50 naira for you. Eh? 50, 100, 200, 50, 100, 200. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn ó.